Manderangko man·na kragipa an·chingni local MLA Sri Rakkam A Sangma, manderangko man·na kragipa mondolini dilgiparang, pamongrang, deaconrang, aro nike manderangko man·na kragipa da·alni ia programona sokbagipa pilak ia Karukol songni dilgiparang, nokmarang, aro indake da·alo ia chrok susaona participate ka·na re·bagipa dol 10 chrok susaenggiparang, aro nike pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang aro chadamberang. Da·alo dingtangmancha ia na·simangni song Kristan chrok susaanina angko bako ra·na gita inona okamanina. Anga da·alo dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi kusi ong·a. Maina da·alo ia Krismas aro bilsi gitalni jatchigrikko na·simang baksa ia Karukol songo apsan kusi ong·rimna gita dingtangmancha ia sal somaiko man·enganina anga dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Aro nike anga dingtangmancha ia nambegipa sal somaina Nokgipa Isol da·alo ia Krismas aro bilsi gital jatchigrikko na·simang baksa kusi ong·na gita ia chance-ko on·enganina ba uni dilbaanina anga dingtangmancha da·alo Nokgipa Isolko mitelchengna sika. Da·alo dingtangmancha ia na·simangni song Kristan ong·atanio anga nikna man·a. Da·alo ia Karukol songo songdongenggipa manderang gimikan kusi ong·enga aro katchaenga ine anga ka·dong aro bebe ra·a. Ia song Kristanko ong·atani ian mingsa an·chingna bilongen gamchatbegipa ong·a. Maina ia song Kristanko ong·atanichi an·chingni skangoni atchu ambini an·seng ba·aniko doke dame chrok mesaaniko an·ching ripingna mingsa ian chol ong·enga. Da·ororo an·ching nikna man·a. Krismas bilsi gital salrango dama doke chrokgiparang komiangengaha. Bang·batan songrangoba ong·jamaina, town-rangoba ong·jamaina, music system-osa an·senganirangko dakengaha, chrok mesaniko dakenga. Da·ororo jechiba re·angbo, an·ching damarangko, kulrangko doke chrokanirangko nikanirang komiangengaha. Ian an·chingni skangoni atchu ambini kusi ong·e doke dame chrok bang·engako ka·sin ka·sin gimata gita ong·a. Uni gimin ia indakgiparangko chrok susaaniko chongotan song Kristanrangko organize ka·e ia indakgiparangko ong·ataniara mingsa an·chingna skangoni an·chingni atchu ambini chrok bang·enggipa doke dame an·seng bang·enggipako ripingna gita mingsa ian chance ong·a. Da·alo an·ching nikenchim ong·ode, da·alo an·chingna ino chrok susaaniko organize ka·anichi, da·alo an·chingni ripengrang da·alo an·chingna nambee chrok susaaniko dake mesokangna am·enga. Ian an·chingni bilsio changsa, bilsi gital aro Krismaso an·senganiko ian dakmesokaniba ong·a. An·ching nikna man·a, skangode an·ching gittimantin Krismasna skang songanti nokantirangchi re·e merong gilanirangko dakrongachim. Aro indake an·senga Krismasna sokbaon an·chingni song nokrang bilangen an·saoa aro indake ga·sua. Indiba da·ororo an·chingni chasongo indakgiparang dongangjaenjok. Maini a·sel da·ororo an·chingo doka damae chrokaniko an·ching gisik nangangjaenjok. Uni a·selsa ka·sin ka·sin ia indakgiparang gimaangenga. Indiba da·alo an·ching ia indakgiparangko gimatna nangja, an·ching ia indakgiparangko batesa ripingrorona nanga. Aro an·chingni chrok mesaniko mongsongbate an·chingni doke dame chrokenggiparangko mikkangchi ripingangna nanga. Uni gimin da·alo anga nike aganatpana sika, da·alo jerangan ia chrok susaanio, chongotan song Kristan chrokanio bako ra·na re·baachim, uamang da·sio an·chingni MLA-ni agana gita, haida boksis mangmana chrok kaigija, uamangni changa sapani, doka damanirang, git ring·ani, uamangni uianirangko jakkale uamang public-rangna mesokanggen ine anga ka·donga, aro uamangko didiatna sika. Jerakode na·simangni doka damaniko, na·simangni git ring·anirangko, na·simangni chrokna changanirangko gipinrangba nirike kusi ong·na man·gen. Unigimin pil·dae da·alo anga dingtangmancha na·simang sakantiko ia Karukol songo grongna man·enganina anga dingtangmancha kusi ong·a. Aro undake na·simang sakantina ia nambegipa 2023 bilsini advance Happy New Year-ko na·simang sakanti on·na sika. Ia ibaenggipa 2023 na·simang sakantina nambegipa sal ong·china aro patian katchaan gapgipa bilsi ong·china dake anga na·simang sakantina angni gisikoni ka·tongoniko na·simangna angni advance Happy New Year-ko on·e, aro undake ia da·alo ia song Kristianona chrokna gita participate ka·enggipa pilak team-rangna all the best-ko on·e, angni kan·dikgipa message-ko bainon dontongna sika. Pilakkon mitela, na·simang sakantina Nokgipa Isol patiangchina.